Сәлеметсіздер ме? Мен Исабаев Рауан Манарбекұлы, Аягөз қалалық қазақ мектеп лицейінің информатика пәнінің мұғалімімін. 20-шы және 24-ші шілде аралығында қашықтан оқытудың әдістері мен құралдары атты онлайн курс оқып бітірген болатынмын. Сол курсты ұйымдастырушы Шығыс Қазақстан облысының білім басқармасына үлкен алғысымды білдіремін. Және де сол курстың өте қызықты, түсінікті және де қолжетімді болып жақсы меңгеруімізге үлкен үлес қосқан тренеріміз жәнегі Айгерім Бауыржан қызына алғысым шексіз. Сондай ақ осы жәнегі курста алған білімімді болашақта оқушыларды үйретуде, яғни практикада қолдануға сенімдімін. Сонымен қатар өзім сияқты әріптестеріме де көмегімді беруге дайынмын деп сенемін.